Hello guys. Dito kami ngayon sa Barangay Libon, Catubig, Northern Samar. Rumarampa an daraga, an kahuna siya nagudan, mahusay sa baryo nira, na istorya an kasuplada. Nagtatarapsik an laway, nanlilisik mga mata, wow, Coca-Cola an body niya. Maginis an panit, lahi daw sin mistisa. Pag narampa nagbabayok, bubot nagkakaguwa an dudo sa first class ebon niya nga bra. Kon may napurma, binabastit, gintatamay-tamay, kon diri kursunada, kon may-ada kwarta an nabisita. Nagkakatuturo-tumba, ayat dayon bisan mag-aga, hipausa. Kay napapanahon an habol la kwarta. Kon waray ka pasensya, nauli na la ay pag-asa, ngan paghanap-hanap na la iba. Kairuman san mistisa nga daraga. Naburudan, waray amay nga natubang. Sakdon ko sa im pagpag-ubuhay ko upaya. An kasuplada, nagkapili mo bag-oha. Kairuman san mistisa nga daraga. Naburudan, waray amay nga natubang. Sakdon ko sa im pagpag-ubuhay mo upaya. An kasuplada, kan kapili mo bag-oha. Rumarampa an daraga, an kahuna siya nagudan, mahusay sa baryo nira, kon naistorya an kasuplada. Nagtatarapsik an laway, nanlilisik mga mata, wow, Coca-Cola an body niya. Maginis an panit, lahi daw sin mistisa. Pag narampa nagbabayok, bubot nagkakaguwa an dudo sa first class ebon niya nga bra. Kon may napurma, binabastit, gintatamay-tamay, kon diri kursunada, kon may-ada kwarta an nabisita. Nagkakatuturo-tumba, ayat dayon bisan mag-aga, hipausa. Kay napapanahon an habol la an kwarta. Kon waray ka pasensya, nauli na la ay pag-asa, ngan paghanap-hanap na la iba. Kairuman san mistisa nga daraga. Naburudan, waray amay nga natubang. Sakdon ko sa im pagpag-ubuhay mo upaya. An kasuplada, an kapili mo bag-oha. Kairuman san mistisa nga daraga. Naburudan, waray amay nga natubang. Sakdon ko sa im pagpag-ubuhay mo upaya. An kasuplada, an kapili mo bag-oha. An kasuplada, an kapili mo bag-oha. Ay-ay sin kapait san pag-usahan, daw sugad sin bulaklak, ni usa waray gud nasiblat. Ay-ay sin kasubo kan inday bayhon, kun ako nakikit-an nga siya inag-uusahan. Ay-ay sin kapait an pag-usahan. Daw sugad sin bulaklak, ni usa waray gud nasiplat. Ay-ay sin kasubo kan Inday Bayhon. Kun ako nakikit-an nga siya inag-uusahan. An busa guray nga bulaklak, sapda sin dughan ug palad. Diri la pud-on kay maupay kit-on, an busag adton may alimyon. An busag guray nga bulaklak, sapda sin dughan ug palad. Diri la pud-on kay maupay kit-on, an busag adton may alimyon. May rosas, ridulaw nga mga bulaklak. May berde, di kape nga mga bulaklak. Pero an busag, an mahalimuyak. Diri la pud-on kay maupay kit-on, an busag adton may alimyon. May rosas, ridulaw nga mga bulaklak. May berde, di kape nga mga bulaklak. Pero an busag, an mahalimuyak. Diri la pud-on kay maupay kit-on, an busag adton may alimyon. Diri la pud-on kay maupay kit-on, an busag adton may alimyon.